Sir, hanap po nila. Distancing tayo, kasi alam mo, distancing tayo. Ating mga wallet, cellphone, paki-double check po yung ating mga bag.